Eto na, Pasko na. Nako, 12 Days of Christmas gift-giving program. Rinugyanan ka nun, nagiti opisyalis apo iti Barangay 8 Lawag City. Ditali ka na ito'y manipod ka ni Idol Lawrence Corpus Martinez apo manipod ito'y Lawag City. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. December 1 means Christmas. Dahil tati pamati dagiti opisyales iti Barangay 8 San Vicente Lawag City ngay dadawluan ni Kapitan RB Ablan. Dahil ito'y katkalpasan ngayon sayang kat dati 12 Days of Christmas program kadagiti ubing ngagbasbasa iti Child Development Center iti nasa o lugar. Kuna ni Honorable Patrick Gallegos, SK Chairman iti nasa barangay, ket babaen kada ito programa ket gagemda aparagsaken dagiti ubing ken may kan dagiti regalo iti las o di sa pulo ket bungal daw babaen dagiti naruway as sponsors. Dito activity tatta sir ket dito tinukon ko nga 12 Days of Christmas gift giving of Barangay 8 San Vicente. Kaya indadauluan no kaapo ni Ma'am Sharon ti Child Development Center. Objective with kadito nga activity sir tapno iti kastama paragsakmet digiti ubing tayo ken may kanda iti 12 nga aldaw nga at least maka-receive iti regalo ken food packs kadigiti sponsors tayo sir. Kabayatan na nagyaman ti mga sursuro kadakwada ni Miss Marie Sharon Miguel. Para kanya happy ako DJ Ubing kasi makareceive naman iti na dumadumang gift dan for this December ket it's a big pleasure, it's a big kadakwada impact met kadakwada kasi amoy ti Ubing it's either or ay basit man DJ gift nga maited it's a kadakwada dakkel pinagyaman da DJ yen as kada oray lapis kazay no time sa ubing kat may kantigif kat nakaragragsak dan. So nga I am happy especially to Ma'am Trixie for this event. Bale 2 years nga anami detin. Ket nakita mi DJ big smiles na DJ ubing. So I hope nga tuloy ko lahat detin nga project iti SK and the Barangay Council. Yes. Thank you and Merry Christmas! Dapo iti daytoy nga aktibidad ket manamnama nga dagiti